Kan tam khop mai a. Hei. Tiang kan, tiang hei. Tiang kan keng. Oh, oh, oh. Hei, hei motor po hei. Kan motor, kan Assam lampang. Assam lampang a. Assam Police ho in an hon keng. An kan hnot thla a kan. Bolero po hei. An Assam Police lampang Bolero hei. A che he khop mai a hei. Hei po Thar. Thar po kha. Nakin a jan a hal a kan tia. Thar kha an hlok tu kan mani, a Thar an dong mai do insurance a. Hei, hei po hei, hei por khop mai hei. Hei, Assam Police in ron pe a. Hei, a engine oil te po hei an drain vek a hei. A chen he khop mai a hei. An. Tuna hian SP leh SP a inbe mek a, DC te, Assam DC, Kolasib DC, an in la inbe mek a. Boruak chu a la dai mai chu kan la ring lo a. Hei, mipui lampang hi 300 atanga 400 vel chu kan nih ka ring deuh a. Vairengte. Oh. Oh. An kan vo chen he khop mai a hei. An tang khop mai. Vai hon hneh deuh in min hon nor a hei. Smoke bomb nen an hon bei nasa mai a. Kan sipai lam atang smoke bomb kan nei ve si lo a ti hian kan ti let ve thei lo a ni. He video hi social media te ka rawn share dawn a, kan Mizoram mipui thalai tlawmngai te thei thei Vairengte khawdai ah auto stand ah min rawn thawk turin, min rawn puibawm turin kan ngen a. Vai hon min hne tam ropui mai sia. Chuan Mizo kan tlem si a, tunah hian Vairengte mipui chauh an la awm si a tunah hian. Hei smoke bomb te an rawn kap chho a. Silai te pawh puak in kan hria a. Position la u ni e. Position te la ve hrim hrim ro.